electric veng FC le reng te kon GSA te pool match rang robin an khela wena khel nu nong ber tur ten nia electric veng te ron trana pa amaro ju reng te kon GSA te hi ho pom to lo anti wang ani mai then ron trana blo a chan chu khel ma sa khanin KWFA khanin veng la FC na in point rukan muwa andin muna song he deu wang khanin reng te kon GSA ten chan som to lo chu chu ning khel ai chuan an tian nga ron trana blo wa chuan an mani pani hi an practice don ani hun hola uyoma hei dar ni vela ron upload ka tu manga chuta tang chuan in milo hria thiam sang mai don dia ho san photanga thotan nia final match dar khatle chan ve vela mi kha live stream ron ti kan tum zok don dia rekta konte ale pe ka khele tur tan po du sana kan nan cheuni electric veng FC ten practice dona kan ho san photanga ti khanin lo hria thiam mai don dia